Ya, ɛn cän buɔ bär ruac mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ riɛk mi ci tuɔɔk, ko̱r in tuɔɔk in tämɛ, min ci tuɔɔk kä Gambɛl kä Itaŋ. Pul Kɔt kä, ala Makɔt. Canɛ liŋ kɔn diaal i̱ ca ji̱ Makɔt i̱ ca kɛ mak, kɛn bär nɛy tin cɔal Luac Ciri. Ruac ɛmɛ ci mak ɛ pay tok ɛ lat pan. Kiɛ canɛ pay gɔr bɔ. Cakɛ ruac thi̱n kɛ kɔr gua̱th mi ci wä ɛn ɣöö ti diec mi ŋi̱eec ɛ kä Pocalɛ. Ci nɛy ti kɔŋ bä cikɛ ruac thi̱n ɣöö ti diec mi ŋi̱eec ɛ Pocalɛ mi bi ben, mi bi na bi näk. La wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi nyuuth ɣöö raan a raan cɛ lat i̱ gua̱n i̱ ti ŋuan. Mi nyuuth ɣöö raan a raan ɣöö bi gua̱n tɛɛru bi ŋa̱c kä bi gua̱n muaar kädu bi ŋa̱c. Gua̱n tɛɛru bi ŋa̱c ɛ gɔaa lo̱k ɛ ji̱ kɛ pek mi ni̱n di. Pek ɛ lo̱k gua̱n tɛɛru ji̱ kɛ jɛ. Lo̱k mi cek cek kiɛ lo̱k mi bɛɛr. Lo̱k mi lo̱k ni tëkdu. Kiɛ kɛ ciaŋdu gua̱a̱mɔ kɛ liw go̱r nuŋ tëë duɔ̱ɔ̱p dee ji̱ bath kɛ jɛ. Te dɔ̱kɔn diaal la ka ŋi̱c ji̱ mi ci ŋa̱c ji̱ ram mi go̱r ɣöö tëë gua̱a̱th mi dee ji̱ bath kɛ jɛ ci dee exist. Ŋäcni ram mɔ ɛ ŋa̱t your enemy for your lifetime. Ram mɔ bi lɛr kɛ kui̱dɛ ko cɛ ji̱ bi bath. Pɛl ɣöö di. Pɛl ɣöö nɛɛni mi nan mi kɛn i̱ ben. Kä bi duɔl lat kɛ kui̱dɛ. Kä ɣöö cɛ ji̱ bi moc riɛk mɔmɔ. Aŋot kɛn ni cop puɔ̱nydu. Mi nɛɛni duɔ̱ɔ̱r. Kä ci duɔ̱ɔ̱r bi lat kɛ kui̱dɛ kä ɣöö cɛ ji̱ bi moc riɛk. Ji̱ ram mɔ pɛl ɣöö tëëkɛ diw. Dhɔɔt ɛ dɔ̱r cuanɛ moc ciö dɔ̱diɛn. Raan cä ŋi̱i̱c jɛ gua̱n kac kɛ cɛ bi ben kä ji̱ cɛ bi moc riɛk rial rɔɔdu kä. Ɣöö wi̱r rial kä thilɛ mi bɛ yar kä ji̱. Bi rɔ rial kä ɛ cäŋ bɛ pak rial rɔɔdu kä. Ala raan ram kɛl kä ruaadɛ tëëkɛ luɔt. Gatdɛ tɔɔdɛ ca näk ɔ kiɛ ram kɛl wutdɛ ca näk ɔ kiɛ ciekɛ ca näk ɔ tëëkɛ luɔt. Dee population dan dee rep. Dee kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ ti nyin ŋuan ti lotdɛ. But kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi tëë do̱r mi ci tëkdɛ lɛ lam mi thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci kɛ kɔn. Thilɛ. Ala ɣöö ɛ kɔn kɔn the last human being, human being mi thil luɔt ɛlɔ̱ŋ nearly to animals. Ala ɣöö canɛ jiɛn kä level human being kä min almost a normal human being canɛ wä kä level mi tɔt mi ci kɔn thiee kɛ ley. Ni ley tha̱a̱ŋdiɛn wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ley kua tëkdiɛn value ci kɛn ci tëk nuɔ̱ɔ̱ri kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ken rɔ value ala ji̱n. Thil ram la ji̱ a value. America ɛn tämɛ yɛn ram kɛl ci li̱w ba report ba liŋ kɛ li̱w. Ji̱ Israel mi ci randiɛn kɛl mi ci touch la ja̱ ŋäc ji̱ ci dui̱r. Nɛ mɔ la ya moc jɛ respect la ya luɔthkɛ ca ya nyuatkɛ. Ruacni cikɛ thuɔ̱k la kɔn cɛ ŋa̱c wä kɔn ci kɔr bi luɔ̱ŋ kɛ luäk. Kodi ɛ mɛn nɛy la na rɔ thiec ɛ mɛn nɛy bi na li̱w. Mɛn ni tämɛ ŋun nuɔrɛ gaŋ kɛ kɛ dic. Pɛy kɛn security diɛn kɛ bal yɛn ka buɔl. Guam ci kɛn te dɔr näk na tɔ nɛy tin kun a lɛ näk tin ci rɔ cuɔt rɛy duar pen a jal thilɛ mi pɛy kɛnɛ. Kuɛ la nɛy tin kualɛ go̱r nakä tin citizen ni kualɛ näk ku kɛn security ni lɛ pɛy ca nɛy tin cual wä näk na cakɛ charge. Kɛ security dee pɛy nɛy tin la ji̱ Anyuak zone ko ci kɛn security lɛn kɛ diɛn ci kɛn luɔ̱ŋ kɛ ku kɛn gak. Pɛy nuɔrɛ. La wä cärɛ kɛ ta̱a̱ yɛ dan i̱ ca lar kä dergi wä nɛnɛ i̱ wa i̱ mi ca gatdu näk bi dɔw wä bar kɛ gatdu bi yɔl piny. At this time, tämɛ wa thilɛ slave, ŋa̱t life. Nuɔri kɛ slave. I don't know how you define slave. Slave wä nɛnɛ kua ji̱ treat like subhuman being. Ca ji̱ consider like human being. Ci ŋuɔ̱t wi̱c ci kɛn guarantee, ci kɛ right guarantee, ci kɛ mɛ ci kɛn ŋuɔ̱t wi̱c ci kɛn ŋuɔ̱t Ethiopia, ci kɛ right Nuɔr guarantee kä Ethiopia. Kɔ Nuɔr wa thilɛ freedom to move freely. Thilɛ freedom kɔ bɛ cieŋ everywhere kä Gambel. Thilɛ freedom kɔ nɛ dee moc kɛ bus station mi thiek kɛ jɛ. Just animal mi ba cuac guamɛ ba kɛ go̱r kɔ ba yio̱w jek puɔ̱nydɛ kɛ ba duɔr jek puɔ̱nydɛ. That is slavery life. Bi raan ben bɛ dec mi ci rɔɔd am ni wi̱c nɛn diɛn jälɛ, gɛr gɛr kɛ mec bɛ kɛ wä näk kä ba wä kuac kɛ gua̱dɛ. Kä cikɛ raan bi thiec i̱ ram mi la ni näk wa̱a̱ kui̱ jɛ kä ji̱n gat i̱ riak nɔmɔ. Adini bɛl, hey, ci nɛmɛ tenɛ, ci nɛmɛ tenɛ. Kɔn how to deal with the problem, ci kɔn a lɛt. Lɛt kɔn wä guɛyni. Can rum mislead ti kɛ yiëë mun a nyieny jɛ pal kɛ cɛy-tan in cɛy-tan physical cɛy-tan mi nɛ gaat kɛnɛ mɛn. That exist mi guic kɛ. Ci jɛ lat kɛ mɔ wär kɛn cäŋ dee lat kɛn i̱ yiëë. Cɛy-tan la yɛn a define di. Cɛy-tan ci ram mi pen mal mi näk ji̱. A wi̱c luac ciri different from cɛy-tan nyieny yɛn kɛ luak Kuɔth. Up to when? Ciɛn mɛ lar jɔw yɛn wiak kä wec Israel mi tubi a lat jɛ ɛn ɣöö ɛ luac ciri ni mɛ. Bi di tëë ji̱ a nyuath ɣöö ni di ji̱n kuäär mi kui̱ jɛ mɔ mi näk nɛ yɔ ɛ diec mi teti. Diec mɔ ŋäc alɛ mi thucɛ. Ya, ala ruacni cikɛ thuɔ̱k. Thil ruac mi ci duɔth. Kɔn i̱ te ɣɔnɛ ci ɛn ma mak di lat te luac. Lɛt lat gɔaa loŋ, lat mi di̱i̱t. Jɛ lat la ran a lɛt ci ɛn. I want to see more young people like you. Ti ku tek nɛɛnikiɛn value, ti bi niɛn päl kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn. Ci kɛn päl in niɛn, i̱ tek i̱ story nɛɛni ti ci yiër ŋuɔk ti kui̱ kɛn luɔtdiɛn i̱ jɛn bi kɛn lat wäär kɛn cieŋ dɛr bik lat nɔ ci mandiɛn bik tek di future yɛn bi kɛn determine di. Generation people like you kɛn go̱o̱r tɔ̱ di nɛn rɛy nuɔrä. Ti very value. Mi kut a more value mɛn kuoth ku value. Mi value ni nonsense. Ci value ni kuoth tëë kɛ duun mi dɔ̱ŋ mi yɔ̱ŋ ji̱. Ɛn jɛn go̱o̱r di lar yɛ. Mɛn tekɛ Gambɛl ŋa̱c kɛ jɛ. Nɛy diaal mɛn in puɔ̱ny a lɛmitu. Ɛn kɛ luaak bum mɛ ŋa̱c yɛn tɛmɛ thil mi dee mi ɛn kuäär Gambɛl, president kɛ Gambɛl. Thil mi dee mi tuɔɔk kä Nuäär zone dan. A ba na ŋi̱eec kä Wanthuɔk, kiɛ ba na ŋi̱eec kä Kobo, kiɛ ba na ŋi̱eec kä Ji̱kɔw, kiɛ ba na ŋi̱eec kä Lar Ramadan a dee kui̱c. Kɛn president wec cɛ dee tuɔɔk. Mi cɛ lar kua̱c jɛ kacni. Kɛ ŋa̱c jɛ ci ci mar yɛ dee mi tɛykä. Thil kuäär ji̱th di̱t ɛlɔ̱ŋ. Wun ɔ gɔaa kɛ min di̱t ɣöö nɛ mi ji̱n mi cië muɔr ŋa̱c jɛ la min di̱t ni jɛn. Mi cië muɔr ŋa̱c jɛn a di̱t ni jɛn. Jɛn a nyuuth ɣöö nɛ ci na bi give up kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱n cɛ yɛ ŋa̱c kɛ jɛ, cɛ yɛ ŋa̱c kɛ jɛ ŋa̱c ɛn. Ɛn tämɛ duŋ mɛ näk naan ni ciaŋ kä Gambɛl. Wun ni den ɛ muc pek. Kɛ ni ti teti ni na pin ciaŋ cuɔp näk kɛ na. Mi run diaal ŋu. Wä nani mi lo̱k kɛn ciaŋ wä cieŋ na kɛl kä loc kä Bargazal kɛn bä kä Bargazal. Ŋu thil ram kɛl, bar kɛl mi ci mit bä raar, bi bär jiön a gar mi lät yɛn mɔ jiɛk, gɔr kɛl, cia mi liŋ, cäŋ cäŋ kɛl, cia mi nɛn kä media. Cɛ kɛ mi jiök jiɛk, mi lät yɛn mɔ. Thil gua̱a̱p bi nuäär wä thi̱n. Cia mi liŋ. Cuanɛ baŋ kuɔrɛ, go̱o̱rɛ jɛ ban rɔ dal thok, bia te mal.